Nhtoi hpe, ndai kuk lawng ni hte rai mu ga, nambat ai rai na rai n chye. Ngai mung let pra hta hkawng na hkawng hpun ga. Ngai mi gaw hkumram poi gaw, ya ngai mi gaw ya ndai kalang ai sai ga. Hkawng nang hta e, nanhte mu yang ma dai ni kajawng ai, dai kalang sara Kam Seng yu yang dai ta na taw nga ai ni. Rai tim, ndai palawng hpun kau dat ai shaloi, n kam raw wa ai, Dawi zawn re ai. Dawi gaw, taw, ntsan yen re ai, sha lu yang sha pyi ai, nsawn sawn re ai, kaw na kaba wa ai, hkawhkam kaba byin mat ai, n nu n na, hkum sheng ai, hkawhkam rai wa ai. Na wa yang, shi hpa galaw tim jaw dum wa le, dai hpang Karai Kasang gaw bai sharin shaga hku rai nga. Dai majaw, ndai palawng hpun yang, Dawi zawn zawn rai wa na. Dai majaw, dai ni na hte rau sha, jawm hkam la na, mungga gaw chyeju dum shakawn sai i, nga ai mungga ga baw re, ya anhte rai mungga hpe rau sha rai jawm hkam la shi shaloi, akyu hkying mi hpyi mayu ai. Asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang Wa e, nang Wa hku shingkang rawng salang gaw chyoi pra nga lu ga, ya hpa, nang Wa, na nba de e, nang Wa kaw na sumhkam ai mungga, ni anhte hkam la na re, htawn tsun shalai na rai nga, nang Wa nchyang, nang Wa n-gup n-gaw, myit yawng hkra hpe chyoi pra, wenyi lam woi madun ya rit, hkam la madat na, madat mara na rai nga ai, tsawra hkungga ai, nu wa hpung sha yawng a ntsa hta mung chye na hkawn hkrang ai hta sha n-ga, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta e, jai lang masum shawng lu na chyeju n-gun atsam ai jaw ya rit ngu, rai hkye hkrang la, Madu Yesu Hkristu mying sang hta akyu ra hpyi ap da ai zaw zaw ni sang wa ni. Amen. Dai gang gaw, ndai bat ma, ngai na ten gaw n re, rai timung, hkawhkam lu ai sara ai ni gaw, shanhte nawku hpung hta e, dai ni hpung kawng si hpawng nga ai, nga na she, shi hpe gaw hpang na bat rai, ngai hpang na bat na wa gaw shawng de bai htat la, re hku re. Anhte nang program kaw jaw dan da ai hte maren, chyeju dum shakawn sai i, ngu ai ga san ndai hpe yu ai shaloi, nang ngai anhte yawng gaw myit na re ai rai nga i? Sara Kam Seng tsun ai jaw nga ai. Ndai mungga ga baw ndai ga yawng rai nga ai. Shaning tup anhte chyeju dum hkam la lu ai, lai wa sai shaning hta e, Karai Kasang a tsun n ma, hti n dang hka re ai chyeju ni hpe dai ni anhte nang ngai lu la sai. Rai timung, anhte a chyeju shakawn ai lam ladat gara hku rai nga ai kun? Ngu ai hta sha n-ga, matut nna, hkying hkawng shim nga ni shaning mi tup hta Karai Kasang a chyeju hpe gara hku bai lu hkam la na, anhte gara hku bai shakawn na, ngu ai hpe dai na anhte myit sawn si lu na lam re ngu nna, tau hkau na saw kaji mayu ai hku re. Dai majaw, atsam sum nang na Shakawn Kungdawn laika hpe yu ai shaloi, ndai laika ndai gaw Dawi ka ai re nga hpe mu lu ai. Dawi gaw Shakawn Kungdawn kaw na 70 jan lam hpe Dawi ka ai re da, nga mai ni gaw, n chye mat sai ni, Solomon zawt zawt re ai ni, ndan re ai ni ka ai majaw, anhte Shakawn Kungdawn gaw 150 nga ai hku re. Ya ndai kaw na, 103 ndai ma Dawi ka ai kaw lawm ai re, ngu ai hpe, ani anhte chye lu ai. Dawi a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi mi ngai tsun ai hku, Dawi, kaji nga kaw na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa re. Kaji nga kaw na kadai mi n chye ai. Shi hpe hkawhkam galaw na matu na sa yu ai hpang, shi hpa n re, sagu hte rem taw nga wa re. Ndan re kaw na Karai Kasang lata la ai, lata la ai kaw na shi Karai Kasang hte rau sha re hkawm wa ai, hkawm nga ding yang kaw na shi shut shai mat wa lam ni law law nga ai, rai timung, bai lu nhtang wa gaw, Dawi lawm ai re, ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, ndai laika hpe ka ai shaloi, Dawi Karai Kasang hpe manu mana chyeju dum shakawn ai lam law law hpe anhte mu lu ai re. Shawng nnan naw laika ka tawn da hte maren, 103 lang na Shakawn Kungdawn daw ji 12 hpe shawng yu ai shaloi, Sinpraw maga gaw sinna maga hte tsan nga ai hte maren, shi anhte a yubak hpe anhte hte shatsam kau ya mi ai. Dai ni anhte sinpraw hte sinna ngu gaw, gara hku mung hkrum na lam n nga ai. Gara kaw na n mai hkrum ai, sinpraw wa mung sinpraw de sa mat wa, sinna wa mung sinna de sa mat wa, hkrum na ya ai. Gara hku n hkrum ai, shi mashi sa, rawng mung ra sa, ndan re ai, re ai hpe anhte mu lu ai. Sinpraw hte sinna gaw hkrum na lam kachyi mi n nga hpe anhte mu lu ai re. Dai hte maren, Karai Kasang gaw anhte yubak mara hpe sinpraw hte sinna tsan ai zawn shatsan kau ya ai, ngu ai hpe, dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, Dawi hkawhkam wa ndai laika ka ai, shi chyeju dum nga ai, shi a yubak mara ni manu mana law htang ai. Ndai re kaw na, shi a yubak mara ni hpe raw dat yeng seng kau ya let, shatsan kau ya ai hpe, dai ni anhte mu lu ai re. Dai hta sha n-ga, dai ni anhte yubak mara hte hpring chyat ai ni hkrai rai nga ai. Adam hte Ewa kaw na yubak mara hte hpring chyat kau nga, dai ni anhte a yubak mara ni, ya mung naw a galaw nga ai, ya nawku jawng ngut ai hpang mung naw a galaw na re, ya nawku hpawng hpawng taw nga ai ten hta pyi, Sara Hkawm Seng dai gaw bai chye chye re hpun, mung myu gaw matut na naw galaw na re. Rai timung, anhte a yubak mara ni hpe Karai Kasang gaw raw dat kau ya ai hta sha n-ga, n matsing ai, ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe mara raw dat ya sha n-ga, mara wa chye mi matsing ya wa re, ngu ai hpe, Dawi a 17 hpungtang laika hta anhte mu lu ai. Grau nna, dai ni Karai Kasang gaw ngai hpe shadum taw nga ai kun, shing n rai, anhte nawku hpung yawng hkra hpe, dai ni Karai Kasang gaw tsun ai kun gaw n chye ai. Ngai mungga htawn shagu, ndai mara raw dat ai lam hpe ngai galoi mung sha tsun ra taw nga ai. Chyum laika hpaw na hti ai ten hta mung ngai hpe ndai ya shadum ai. Dai ni anhte ni, Karai Kasang gaw anhte a yubak mara hpe raw dat kau ya sha n re ai. Anhte a yubak mara hpe n matsing kau ya, shamat kau ya wa re, ngu nna Dawi hkawhkam gaw ka tawn da ai re. Dai re ai majaw, dai na hte anhte tsawra hkungga ai nu wa hpung sha yawng hkra hte, dai ni anhte a yubak mara hpe raw dat ya na matu, anhte a yubak mara hpe Karai Kasang raw dat ya na matu gaw, masha wa a yubak mara hpe shawng raw dat ra ai, ngu hpe lai wa sai, shaning hta e ngai tsun lai wa sai re. Ndai raw dat kau ya hta sha n-ga, dai ni anhte shamat kau ra hpe mu lu ai. Dai ni anhte myit masin, bawnu kaw na, mara raw dat ya sai hte gaw, ndai yubak mara ni hpe htawm hpang n tsun sai. Ndai hku rai ra ai, ngu hpe, dai ni anhte nang kaw mu lu ai hku re. 103 kaw na 13 hpe bai matut hti ai shaloi, Kawa gaw kasha ni hpe matsan dum lama ai zawn, Yehowa gaw shi hpe hpyit kamyin ai ni hpe matsan dum lama nga ai. Dai ni anhte kundung hku kaw yu ai shaloi, ma ni gaw kawa hpe grai tsawra hpe mu lu ai. Ma ni gaw kanu hte nau ma n nga ai le i? Rai timung, grai tsawra ai, hkring masha wa nga ai bungli gade n rau na, hkring masha wa shaga tim, kanu hta grau ai gaw kawa rai nga ai, ma ni a sai hku le i? Dai majaw, ndai hpe yu ai shaloi, Dawi hkawhkam a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, Dawi hkawhkam a shut ai mara ni manu mana pyi shamat ya na zawn n re, mara raw dat kau ya na hkum tsun, shamat kau na hkum tsun, mara pyi n kam raw dat na ram re. Rai timung, Karai Kasang, anhte a Kawa Karai Kasang gaw Dawi hkawhkam hpe gade ram tsawra ai ngu gaw, ndai gaw 13 gaw hti shaloi, matsan dum lama ai zawn da, Yehowa mung matsan dum lama nga ai. Ndai matsan dum lama ai, Karai Kasang gaw Dawi hpe hpa na matsan dum lama ai ta ngu yang, Yehowa Karai Kasang hpe manu mana hkrit ai kaw lawm ai re ai hpe anhte mu lu ai. Dawi a Sak hkrung hkawm sa lam US re, shi a yubak mara shut ai lam hpe shi chye hpang, shi manu mana hkrit ai, aw, kaji nga kaw na, Karai Kasang hpe hkrit ai wa rai nga. Dai hte maren, shi ni tsun ai hpa, uhpun palawng ni tsawm tsawm htap htap re hpun wa hpang gaw, shut wa ai e, masha gaw shut wa ai. Dawi mung dai kaw lawm ai rai nga, shut wa ai. Ni tsun ai hpa n kam raw wa ai. Ndai gaw, majoi tsun ai gaw, n kam raw wa ai. Ndai a marang e, n kam raw wa ai marang e, tinang gaw, tinang galaw mayu yawng mai galaw wa hte maren, Dawi mung dai kaw lawm mat ai. Ndai hpe, shi chye na mat ai hpang, Karai Kasang hpe mi kaji nga wa na, shi teng kaja wa hkrit ai wa re ai majaw, teng kaja wa hpe shi rawt jat galu kaba wa ai, shut hkrit ai lam hpe shi bai mu wa hpang, shi dai hpe bai dum ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw shi a yubak mara ni hpe raw dat ya ai, dai hta sha n-ga, n matsing kau ya ai, dai hta sha n-ga, Dawi hkawhkam hpe matsan dum ai lam, dai ni anhte Dawi hkawhkam a sak hkrung hkawm sa lam yu ai shaloi, mu lu ai re. Dai majaw, anhte kundung hku hta ma yu ai shaloi, ma ni gaw kawa ni hpe grau nna tsawra, hpa na ta yang, kawa ni, manu mana kasha ni hpe, myen hku tsun ga yang, tit tsang nga ai ngu mai tsun ai hku rai nga. Kawa ni, yu yang anhte gade, ma ni gade n kaja, nye wa ma, ngai kaji nga, ngai kaye da gaw. Anhte wa gaw, hpyen du tai shangun yu ai. Si mung moi, hpyen du grai galaw mayu ai anhte woi gaw, anhte hkai ji hpang gaw hpyen du rai nga, hpyen du rai yang he, shi kawa hpyen du galaw na jau jau si mat ai majaw, shi kasha hpe hpyen du n kam galaw shangun ai hku rai nga. Anhte woi gaw, n kam galaw shangun, anhte wa dai, wunawng jawng ni nung na matu shi yawng, anhte ni awng sai da, rai timung, anhte woi gaw n galaw shangun ai, hpyen du jawng n lung shangun ai, n lu hkra hte n lu hkra, nan galaw gaw ai, gumhpraw nan sa dum tim hpaw n jaw ai ngu hku galaw gaw ai, dan re mat ai hku rai nga. Dai majaw anhte wa gaw ngai kaba wa ai hte adum naw re, jawng kaji tsang langai tsang hkawng yang, tsawmra ni chye sai lai e, ya naw dum taw nga. Ali, tit kaw na shi lahkawng duhpa, tsang langai mara ngai hti shangun sai. Dai n lu yang, shana tup gadi re ai. N mai shamu re ai. Shamu ai hte gaw hpya, gadi, tet ta na ngai chyi mai shamu ai. Ngu yu gaw, anhte wa dai hku bik ai. Shut ai lam nga yang mung n hkyam sa gaw, shing na ai adrep hka tup ai, kaba wa hpang gaw hpawng kau da le, kagat kau da, ngu yu ga, ngu kau da. Ai, dan re anhte hpe gade dup ai, nga tim, kawa ni a tsawra myit wa n yawm ai yaw, kawa ni anhte hpe mi na tsun ai hpa, tisa ma ai ni, ra hku na anhte hpaw hku, sadi dung ai, ngu na i, sadi dung ai nga yang mung n hkrak i, naw tang n du ai. Kawa ni gaw anhte ntsa hta dai hku re, gade n kaja tim hpyi kasha rai nga hte maren, shi matut na lam dun ya ngu hpe anhte mu lu ai. Dai hte maren, Karai Kasang ma anhte hpe dai hku rai nga. Dai ni anhte shut ai, Karai Kasang gaw ngai hpe ndai Bangkok de sa ngu ga, grau kung kyang wa hka, sharin ya re ngu hpe ngai ya hpang grau hkam sha wa. Lani hte lani Bangkok kaw nga ai laman hta e, lani hte lani Karai Kasang gaw ngai hpe shaman ya ma. Karai Kasang gaw gade ai, gade yak ai, gade shut ai rai timung, anhte kanu kawa ni hku na shadum ai lam ni nga ai, Karai Kasang gaw grau ngai hpe adup ai lam nga ai, rai timung, Karai Kasang gaw ngai hpe kabai kau da i? N kabai ai. Yu lu lakwan nga ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Karai Kasang gaw ngai hpe mi tsun ai hku, galoi mung ayu nga ai. Gade mi shut ai shai nga tim, Karai Kasang gaw ngai hpe sha ayu nga ai, lakawn nga ai ngu hpe dai ni anhte hkam sha lu ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte mung Karai Kasang hpe anhte shut ai yubak mara ni dai ni anhte chye ai. Rai timung, Dawi hkawhkam zawn dai ni anhte hkrit kamyin ai myit hte, hkrit hkungga ai myit hte, dai ni anhte bai nhtang wa ra ai, ngu hpe, anhte mu lu ai re. 137 kaw na yu ai shaloi, grau nna, anhte hti yu ga. Ndai 20 kaw na 22 hpe yu ai shaloi, hpa baw mu ai ta nga yang, grau nna chyeju dum shakawn ai lam hpe dai ni anhte mu lu ai re. Ndai 132 kaw na 22 lapran hta yu ai shaloi, chyeju dum shakawn ai lam hpe dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw mi tsun ai, chyeju dum shakawn sai i, ngu ai hta, dai ni anhte chyeju dum shakawn ai ngu gaw mahkawn hkawn nna, dai ni anhte shinggan kaw na hte Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam tsun nna, dai hte sha anhte n law nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai gaw shi prat tup chyeju dum ai hta sha n ga, shi a sawk hkrung hkawm sa lam ni hpe mai sharai la ai lam hpe dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, anhte ma Dawi hkawhkam zawn sharai la lu na, Karai Kasang hpe sharai ai lam ndai gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam re ngu ai hpe, dai na, nang kaw nga ai tsawra hkungga ai kunghkau hpung masha ni hte rau, ngai ma hkam la lu ai hte rau rai nna, garan kachyan lu ai lam ni re. Nambat langai gaw, Karai Kasang gaw anhte a yubak mara majaw gade ram galaw mat wa ya ai, gade ram anhte hpe hkye mawai shaw la ai ngu hpe, dai ni anhte chye saga ai re. Dai re majaw gaw, mi anhte tsun ai hku, nambat langai gaw, dai ni anhte nambat langai chye ra gaw, hpa baw ta? Karai Kasang anhte a matu gade ram galaw mat wa ya sai, ngu hpe anhte hkum chye ra ai re. Ndai gaw anhte bawnu kaw na chye n re, teng kaja wa anhte sak hkrung hkawm sa lam, myit masin kaw na chye ai lam rai ra ngu hpe, nambat langai hku na mu lu ai. Nambat lahkawng hku na gaw, mi anhte tsun ai hte maren, Dawi hkawhkam gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, grai hkrit kamyin ai, grai hkrit hkungga ai majaw, Karai Kasang gaw shi a yubak mara ni hpe n matsing kau ya hta sha n ga, yubak mara ni hpe raw dat kau ya ngu hpe, nambat lahkawng hku na anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai 17 hte 18 hta matut hti ai shaloi, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw nna prat dingsa du hkra n nga nga ai, rai nna, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai gaw shu mashi shu masha prat du hkra n nga nga na ra ai. Ndai hpe anhte mu lu ai. 17 hta, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e shi a chyeju gaw chyaloi nhtoi kaw nna prat dingsa du hkra n nga nga ai rai nna, Dawi a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, Yehowa hpe hkrit hkungga ai a majaw e, Dawi a aten hta shi a yubak mara majaw, ndai Israela mungdan hpe jahten jazang kau na matu, Karai Kasang gaw hkyen ai. Rai timung, Dawi a Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit masin a majaw, gara aten du hkra rai wa ta? Shi kasha, shi kashu ni prat du hkra, shi a mungdan agri nga lam hpe anhte mu lu ai re. De hpang she, mungdan gaw lahkawng masum ga brang mat ai lam hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, nambat langai hku nna, anhte a galaw ra ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang hpe dai ni anhte hkrit hkungga nga ra ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Dai shaloi she, anhte a kashu kasha ni, shu mashi shu masha du hkra, Karai Kasang gaw yu nu lakawn bau sin kawp nga na re ngu hpe, ndai Dawi ka tawn da ai shakawn kungdawn a marang e, dai ni anhte mu lu ai re. Nambat lahkawng hku na gaw, 18 hta hpe hti ai shaloi, shi a ga shaka hpe hkan nang ai ni hte, shi a ga matsun ni hpe dum galaw ai ni a ntsa e, shi a dinghpring ai gaw shu mashi shu masha prat du hkra n nga nga na ra ai. Dai ni anhte mungga hpe madat la ai, hkam la ai, ndai a madat na nang de shalai kau ai, anhte law law re. Dai re majaw gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam gaw, galoi mung rawt jat wa mung n nga ai, dai mi dungyin dungyin re ai. Ngu mayu gaw, anhte a prat hta, dai ni anhte mungga hpe madat ai shalai ai, nkau mi yang e chye na wa ai. Anhte hpung up sara, kalang mi, tsawmra mi law law lang rai tim, Self center hpe bai kaw nna, Christ center hpe bang ra ngu shi tsun ai hpe ya ngai ya hpang e ngai grau na hkam sha wa, chye na, masha hta ahkyak ai gaw dai rai nga. Dai ni anhte gaw ngai ngu ai, nga ai a marang e, n byin ging ai ni mung byin mat ai, n pawt yu ni mung pawt mat ai, ndai gaw, ngai ngu ai wa arawng taw nga majaw rai nga. Kachyi mi ngai na mung, dai mi fragile byin ai, ndan re ni gaw, teng ja wa, ngai ngu ai gaw, hpa naw arawng taw nga majaw, ya mahkra ma, ngai ting dai a byin taw nga. Dai hpe dai mi bai myit yu, sawn yu re ai gaw, ndai ngu sara mungga hpe bai madat kau dat, bai dum taw nga ai hta, ndai gaw, ngai ngu ai mi shalaw kau nga, ngu hpe ngai galoi wa hpe dum maw wa ai. Ngu yu ndai gaw, dai ni anhte tsawra hkungga ai ngu a hpung sha yu hpa hte gaw, hpa baw ta, mungga hpe madat shalai gaw n re sha, mungga hpe anhte teng kaja wa myit masin kata hta bang ban dan na hkawm sa yang she, nang shu mashi shu masha prat du hkra, dai ni anhte agrin nga na re, ngu ai hpe, dai ni anhte hpe challenge galaw taw nga re. Hpang jahtum hku nna gaw, 136 ai hpe bai yu ai shaloi, shi a shi ra ai hku hkan nang nna, shi magam bungli gun hpai ai zaw nawng zaw wa yawng hte e, Yehowa hpe sha-a nga mu. Aw, hkum kaw na bai, n-gun ja nna, n-gun ja nna, shi a mungga nsen madat let, shi a mungga hpe shadik ya ai lamu sa ni e, Yehowa hpe sha-a nga mu. Dai ni anhte dai Yehowa hpe sha-a nga ai ngu gaw, dai ni anhte a Yehowa hpe n tawn ai, Yehowa hpe chyeju dum shakawn ai lam re. Ndai lam hpe hpang jahtum hku nna chyeju dum shakawn na lam gaw, hpa baw ta nga yang, mi na anhte na la lu ai mungga hpe, dai ni anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, teng ja wa hkawm sa ai rai yang, ndai lam gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam, hpang jahtum na lam re, ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni hpe, chyeju dum shakawn sai i, ngu ai ga san, ndai challenge ndai gaw, ndai mali hte hkawm sa ga ngu nna, hkawm sa let Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga ngu nna, n-gun jaw mayu ai lam re. Nambat langai gaw, mi tsun ai hku, Karai Kasang galaw mat wa ai magam bungli ni hpe anhte myit yu sawn yu ra na, nambat langai rai na re. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai lam. Nambat masum gaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte hkan sa, hkan nang hkan sa ra ai lam hte, mungga hte maren sak hkrung hkawm sa ra ai lam, ndai mali gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam re ngu nna, n-gun nga jaw mayu ai. Dai hte maren, ngai ma nye sak hkrung hkawm sa lam hta ndai mali hpe lu hkan nang hkra hkawm taw nga ai re. Dai majaw, tsawra hkungga, nu wa hpung masha yawng hkra hte ma, ndai mali hte Karai Kasang hpe shaning tup na lam hpe chyeju shakawn ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Hpang jahtum hku nna gaw, Kolose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 daw kaji 17 hpe hti mayu ai hku re. Nanhte hpa lam galaw myit yang, hpa lam galaw myit yang mung, sumtu hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu Yesu a mying nsang hpe gang let, yawng mayawng hte hpe a galaw nga nna, shi a marang e Kawa Karai Kasang hpe shakawng kungdawn nga mu. Dai ni anhte Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa galaw ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu Kawa Karai Kasang a hpung shingkang hkarawng sadang hpe dan hkrung na lam re ngu hpe anhte mu lu ai re. Ndai lam gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai lam re ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re, yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga.